Hanagise Minister and Biren Bungak Senra Thambagi Mahut Central Government Achumba Wayel Phanghannaba ITLF Social Media da Viral Oirakiba audio clip ama Hanagise Minister and Biren Gini Haiduna Mahaki Batakta Investigation Jathanaba Supreme Court Kuki CSO Amana Tangalakiba case adugi matangda ngasi fauba audio clip adugi forensic report tongan ba forensic lab sing na CHENNABASING report kya tawrakliba adu Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF na akan bawa pangdurakli. ITLF ki Information and Publicity Secretary Ginja Bolzong na kuyekpiduna thadorak patrol amada and Birengi haiba audio clip adugi matangda National Forensic Science Laboratory FFSL na hariba audio clip asi samdok sadoklaba audio clip amani maram maduna clip asida yumpham oidna asum sumda khangdokna ba honabada matik sade haina Supreme Court ta thamkiba wafam adubu yaningda phongdok aduna ITLF na lengaki makada leiba Incident amana case asigi matangda thijinduna report tawrakliba asi kadai fauba bias leitaba report amano haibagi khana nainaningai oi Amaromda audio clip asibu lebaka asida sakhang naraba Independent Forensic Agency ama oiriba Truthleft na audio clip asida yauriba Konzel asisada Marfutara humdoigi changda and Birengamane haina Supreme Court ta thamkiba su laikrabani haina phongdorakli Central Government na and Biren Bungak Senra thambagi mahud hiramasi matangda asumba Wayel sathatuna MIYAM da Justice Phanghannaba honagadabni case asigi matangda MIYAM da sumba Wayel Phanghannaba haibasi Kuki zo MIYAM na thengnariba saitengsing adu makhatana thengnanabagi machak ama oiri ITLF ke makaidagi Supreme Court ta makhatana thajaba thambaga loinana case asibu political gi oiba interference amata yahondana independent oina transparent laina investigation chathanaba yathang pibiyo haina ITLF na Supreme Court ki pungning jingthilakli Popi Thapam Singh ZUF na leptana mai thaduna manghalakli Jalingyalong United ZUF na kangon kaina Popi thariba mafam sing manghanbagi chatharakpa thabakki manung channa Langjong area da ngarang su Popi tharamba mioi sing leiramba lautang sang sing mai thaduna manghankhre ZUF na thadorakpa chirola magi matung inna Jalingyalong gi ancestral land Kuki illegal immigrant sing dagi kananabagi leptana thabak sangsilakibani Masigi manung channa mamangda kanglon kaina Popi tharamba amadi kanglon kaina Jalingyalonggi lamsingda laislamba sing takthokpagi thabak chatharagani haina ZUF na phongdokpa laikrabani press na phangwa pau amagi matungina tha asigi amada Jalingyalong United Front na Kangpokpi district ki Wakfong village amadi Lungkhungmon area da tharamba Popi sing mai thaduna amadi Popi thabada sizinaramba Polam sing manghanbagi thaudok laikrabani numit aduda walhauba mafam sing ngarang su lautang sang amadi Popi thabada changba polam sing mai thaduna manghankhibani haire Malem na BIHAR MIYAM gi pukning CHINGSINKHRE jama masajida thongnikre transgender social activist Malem THONGAM na cycling for Manipur peace cyber team da Delhi dagi Manipur tamna santi gi paujal puduna cycle da khongsal lakebagi saruk ama oina Ngarang BIHAR gi konung Patna da Labour State adugi Legislative Assembly mamangda MIYAM gi pukning CHINGSINKHRE BIHAR and Manipur together for peace as one nation haina thaba placard paiduna Assembly mamangda lepkibaga loinana Manipur da hojik thokliba wathok asigi matangda bafam adugi MIYAM na wari sanaraba matungda New Market Patna Junction da leiba jama masjid ta changduna thongni jakhi Malem THONGAM na mafam aduda thunglare haiba pautabadagi Sasibalaya Police ki team mamana mahak putaramna okay mahak nga tongan ba lining ga mari leinaba mafam sing da su changani hairi Thailand Chensin kiba India macha chani ko humputara allocation da hontorakre Myanmar gi Miyawadi region da cyber scam center sing da military junta na rechatharakpadagi nanthokuna Thailand dagi Mysore town da Chensin kiba India macha chani ko humputara aeroplane da hontorakre Bangkok da leiba Indian embassy amadi Siang Mai da leiba Indian Consulate na kusamnaraga nupi kuntaruk yauna India macha chani ko humputara hondorakhibani miyoi sing adu Indian Air Force ki flight ani da hondoraki official source amagi matungina India masa sing adu logi wangmada ngamkhoi lanthokuna Myanmar dagi senchila I haibagi maralda Thai authority na fazinduna thamkibani Royal Thai government ki tongan ba
एजेंसीसिंगा वारी सानरबा मतुंगदा मियोइसिंग अदु असोय अंगाम यावगना इंडियादा पुरखिबने हाइना इंडियन एम्बेसीगी स्टेट अमना फोंदोरकले तंपाकी MLA कुनमंगा सिंगी कुंट्रा मंगा ओहेनबा तांकुल नगा लोंगी विफमना रिकमेंड तौक्रे पंथाबा तौदुना सिंग अमसुंग तंगी तोखाइबा बजेट सेंगदबनी TNL NSCNIM की अटोकी लोन्सर ट्रिंगांगलेन मुइबा महाकी पोंगनाफम लमदम सोमदालदा लाकलंबा अमसुंग उक्रुल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स तमियांगा पुन्ना उन्नख्रबा मतुंगदा नागा सिंगी एपेक्स बॉडी ओइरिबा तंकुल नागा लोंगना सिंगमी तमी अनिगी मरक्ता लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट येंथोकनाबगी वाफम कांगथोरकपगा लोइना तोंगान तोंगान वारेपसिंग लौक्रे मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की मेंबर हुंपू लेबसिगी मनुंगदा ट्राइबल की मिहुत कुंट्रा मंगा लेहलगा तंपाक्तगी मिहुत कुनमंगा लेहनगदबनी हाइना तांकुल नागा लोंगी मिफमना रिकमेंड तौक्रे हिरम असिगी मतंगदा तांकुल नागा लोंगी एडिशनल सेक्रेटरी थमलेंगम मुइबाना कुयेक पीदुना थादोरकपा जेरोल अमना हाई नोमगी ओइबा डिलिमिटेशन बजेट बाइफरकेशन अमदे 6 शेड्यूल की मतंगदा खना नैनाबगी मिफम अमा ngarang तांकुल नागा लोंगी ऑफिस कम मल्टीपर्पज कॉम्प्लेक्स हॉल पांथोके मिफम अदुदा लौकिबा वारेप की मतुंग इन्ना मणिपुर की ट्राइबल सिंगदा चप मानबा चाकथुंग फंगनगदबनी हाइबा वाफम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी दा याउरिबा मरमना मेंबर हुंपू लेबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली दा मिहुत मतिक साना याहनबगी तंगाई फदबा लई कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी की मतुंग इन्ना मणिपुर ट्राइबल की अपुनबा मिसिंग लाख 15 नि अमसुंग तंपाकी मिसिंग ना लाख 13 नि अपुनबा लम की सादा मरफुतरा ट्राइबल सिंगना खुंदारी लेमहौरी बसादा तराना तंपाकी मियोई सिंगना खुंदारी पुमनमक असिगी गेंगलगा लेजिस्लेटिव असेंबली की मेंबर हुंपू लेबगी मनुंगदा ट्राइबल की मिहुत कुंट्रा मंगा अमसुंग तंपाक्तगिना कुनमंगा ओहेनफम थोई हाइरे तोखाइबा बजेट अनि सेंबियु हाइबा लेते हाइना पलदुना जेरोल असिना हाइ कॉन्स्टिट्यूशन की आर्टिकल 371 क्लोज सी की मतुंग इन्ना मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की बजेट असि सरुक अनि थोकना खाइदोकपा मथौ ताई सरुक अमना तंपाकी ओहेनगदबनी अमसुंग अतोपा सरुक अमना सिंगी ओहेनगदबनी पंथावा तौदना सिंग अमसुंग तमगी तोखाइबा बजेट सेमगदबनी हाइना पलदुना चेरोल असिना हाई इसागिरम रिसोर्स आइडेंटिटी कल्चर अमसुंग कस्टमरी लोंगाक सेंदुना थमनबगीदमक 6 शेड्यूल चलहनबा यामनमक तंगाई फदे 6 शेड्यूल चलहनदबना मरम ओइरगा हौजिक फावर ट्राइबल मियामगी फंगफम थोकपा राइट सिंग मपुंग फाना फंगबा ngamdre मदुना मरम ओइरगा सिंगी लमदा समिटलोन की फिबम सोक्सिल हलकपका लोइना हिरम खुदिंगमक्ता खुदोंसादबा कया मरुम मायोकदरे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 244 क्लोज ए की मखादा 6 शेड्यूल चलहनदुना ट्राइबल मियांगी फंगफम थोकपा राइट सिंग मपुंग फाना फंगन्नबा थरंग लखुफम तो ई हाइनसु सेरोल असना फंगदोरकले 6 शेड्यूल की डिमांड सिगा नागा नेशनल मूवमेंट का करीगुंबा हिरम अमतदा मरी लेनदे हाइदुना पलदुना जेरोल असन हाई हिरम खुदिमक्ता ट्राइबल मियाम की पुंसी महिंग फगतहन्नबगी पांडमदा तंगाई फदना 6 शेड्यूल की डिमांड तौबनी राजबारी सिदोकपदा चेन्नबासिंग की मथक्ता FIR लौखटनबा हाइजख्रे सिलोंगी राजबारी सिदोकपदा चेन्नरिबा मियोय अमदी ऑफिशियल सिंग की मथक्ता FIR लौखटनबा कंगलेपा कनबा लूप KKL मणिपुरना इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट के पुलिस के ऑफिसर इंचार्ज ताइब चेरोल पिसिंदुना वाकटख्रे KKL मणिपुर के सेक्रेटरी जनरल लुवांगसा युंगमखै ngakpana खुयेक पीदुना पिसिन की बचेरोल अदुगी मतुंग इन्ना राजबारी सिदोकपदा चेन्नबा अमदी मथौ सेक्सिनदबा ऑफिशियल पुमनमक्की मथक्ता लोगी मतिक साबा सेक्शन सिंगी मखादा FIR रेजिस्टर तौगदबने हिरम असिगी मतंगदा मपुंग फाना इन्वेस्टिगेशन अमा चथबियु इंक्वायरी चथबा लोइड्रिंगैदा मफम अदु निंथिना ngak senbiraga loinana thawong अदु hakthengna chathkiba miyoi sing masak maming khangdokadabani hairi puwariga sagonaraba mafam asibu ngak senbagi thodang lauriba official kharana matam sana mijeng changkide haibagi khudam panglei masagi mathauda pukning changdabagi dama official sing adugi mathakta matik saba action lokhafam thoi hairi रशिया द MBBS तंबा इंडिया मचा मसीन फंगले रशिया की उफाद लेबा वास्क्यूर स्टेट यूनिवर्सिटी द MBBS डिग्री तंबा मसागी चई 93 सुरबा इंडिया मचा मसीन फंगले हरी
IANS ki report matung ina Ajit Chowdhury kauba medical tamba mahire adu thiba khangdana leirakibani. October kulda Russia police na mahire adugi jacket amasung mobile phone na chingba polam khara ufada leiba turel amagi manaktagi phangki. Pung khara kanaraga mahak na tongkiba khongupsu mafam adudagi phangba ngamki. MPSC na men's examination ga mari lenena Guwahati da athingba hukum thamkhre. Ngasidagi hauna tha asigi mapan fawba pangthokadoriba Manipur Public Service Commission MPSC combined competitive men's examination lisingani kunithoi asiga mari lenena Guwahati Center da asoi angam yaugdana ningthina amasung transparent oina exam asi pangthokpa yanabagidamagta Guwahati gi Commissioner of Police ki office na Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhitya BNSS lisingani kulhumdoi gi makada athingba hukum isu tawkre. Examination asi Guwahati da leiba Assam Public Service Commission APSC gi office amasung Manipur gi Imphal Center ga sapmanaba matam amata da pangthokadabani. Guwahati gi Assam Public Service Commission gi office ta pangthokadoriba MPSC gi men's exam asida candidate samagamar putara mapanna sarugyagani. Center asida exam thagadoriba candidate sing asi ayambana state asida hauzik thokliba kangluki irang asina Imphal Center tamna lakpada khudongtiba mayok naba yai haina khanba Kuki candidate kaya yauri. Guwahati Center da pangthokadoriba examination asiga mari lenena Guwahati ge Deputy Commissioner of Police Administration Imdak Ali APS na hokiba yumse kaisa numita isu tawkiba prohibitory order amagi matung inna exam manungda valid oiba admit ka sing paiba candidate sing exam official sing duty tawgadaba police personnel sing amasung authorized government representative sing natana Assam Public Service Commission gi exam center asigi meter chamagi area da kana amata chathokasin tawba yaroi. Haidiba atingba order asi exam pangthok lingai manung haibadi exam numit singi ayuk pung 8 numit jungba pung 12 fawba aduga numit jungba matung pung amaga minit kuntra dagina nungtin pung 4 ga minit kuntra fawba legani. Masti maruaina law and order issue yauna exam asida aranba thawong sing sathaba maruaina social media amasung mobile application aranba moongda sijinadana bagidamaktani. Order asina makatana hairibana mamangi matamda asiguma makhangi recruitment setting asida outer site na khuthingjinba amasung nattaba pambai sijinabagi thawdok kya leikhre. Maram aduna Assam Public Service Commission gi office complex ta pangthokadoriba MPSC gi men's exam asi free and fair ohenba amasung selection process ta henna transparent leinabagi damaktani. Kanagumbana athingba thamliba asi thugairam batarabadi Bharatiya Nayasnita BNS singani kulhumdoi gi section 223 gi makhada akanba action kya lakhotkani. State government ki directive ki matung ina hairiba exam asi yamna smooth oina amasung transparent leina pangthoknaba mapung fana sem saba loire haina su Guwahati Police Commissioner asina makhatana phangdokhe.